Bu gördüğümüz çardak kuşu tam bir sanatçı. Aslında gördüğümüz bu çöpler onun dekoratif eşyaları. Dişisini etkilemek için evine götürdüğü ilgi çekici malzemelerle odasını bir sergi etkinliğine çeviriyor. Bu odaya girmeden önce de bir geçiş töreni hazırlıyor. İki taraftan odanın girişini dallarla süsleyerek cezbedici bir girişe dönüştürüyor. Çeşitli kur danslarıyla dişisini kapıdan içeri çekiyor ve büyüleyici odaya götürüyor. Artık onun yapması gereken dişisiyle iyi anlaşması, onun kalbine dokunması ve cıvıldayarak tüylerini göstermesi. Güzel de bir akşam yemeği hazırlarsa bu ilgi çekici sanat odasında ömür boyu güzel anılar yaşayabilir. Bu kuş gerçekten de çabasının karşılığını hak ediyor.